بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله ابخي لا كوليكسيون تاع ليكزامان. حبيت ندير هاد لا فيديو باش هما نشرح لكم اكثر لا كوليكسيون سورتو. يا دي زيكزارسيس كي عندهم فريمون اون امبورطونس même la compréhension physique des différents phénomènes qui se passent dans un milieu pour eux. Ah ben, sans trop tarder, alors, on commence la correction de l'examen. Qui m'a acheté l'examen, Inch'Allah, l'examen ما كانش vraiment صعيب pour la majorité des étudiants. حبيت vraiment نحط un examen de telle façon il respecte le minimum نتاع un examen vraiment نتاع niveau master 1 وكل étudiant aussi se profite enfin de cet examen. Et Inch'Allah, la plupart d'entre vous ils auront enfin, des points ملاح Inch'Allah في l'examen. J'ai pas encore enfin corrigé les copies تاعكم تاع l'examen, mais d'après واش شفت في الحصة نتاع في الوقت نتاع l'examen, vraiment il y avait des étudiants vraiment qui ont presque tout fini quoi. Ils ont répondu bien, avec une compréhension physique bien de ce ils étaient en train de faire, et vraiment ça m'encourageait vraiment بزاف. Alors نبداو enfin l'examen enfin il se compose de trois exercices. Ce sont des exercices vraiment كما قلت لكم في متناول la majorité des étudiants d'entre vous. L'exercice الأول vraiment de 5 points, enfin on peut corriger ça, c'est l'exercice 1. Enfin cet exercice c'est comme d'habitude. Enfin je mets toujours le premier exercice. Le premier exercice enfin de 5 points, enfin ce sont des questions de compréhension, d'explication du cours. Bon, l'étudiant devra enfin répondre, faire mettre la réponse correcte dans un cercle. La première question, c'était enfin les forces d'inertie sont négligeables vu la forte vitesse d'écoulement. Oui ou non? Bah sinon, puisqu'enfin les forces d'inertie sont négligeables vu la faible vitesse d'écoulement. La force capillaire est une fonction déterminée de la cote Z, profondeur. Bien, enfin, comment on détermine la pression capillaire enfin, en fonction de la profondeur. شفناها même في الكور. je vais vous montrer enfin l'expression هذه, la réponse هذه تاع l'exercice. Bon, bah c'est ici alors, regardez. Bah comme vous avez dit enfin la partie équilibre diphasique non miscible dans un milieu fort, et particulièrement la pression capillaire. On شفنا enfin selon la loi hydrostatique que la pression dans chacun des fluides ne dépend que de la cote Z, c'est-à-dire la profondeur. وشفنا هنا l'expression finale تاع PC en fonction de Z, voilà, égale la pression capillaire au point référence Z0 plus ce terme. Alors que cette réponse est oui. Bah, troisième question, effet de Germain. باش ما تنساوش هنايا باسكو كيما راكم تشوفوا في ميدي 13 باسكو بدينا اون سيبوز كون بدينا ميدي 10. On va voir que la réponse تاع l'examen كامل ما ça va pas dépasser enfin la moitié تاع الوقت اللي عطيناه comme ça. C'est pour ça. Bon, troisième question, effet de Germain enfin exprime la pression nécessaire, le seuil pour qu'une gouttelette d'huile se passe à travers un étranglement. Ah ben oui, c'est exactement, enfin on va revenir exactement bien au cours. شفنا هنايا باللي à travers un étranglement, c'est-à-dire il y a le rétrécissement, enfin il y a شو يقولها
لا gouttelette تكون في ان بور دو سايز كبير هنايا دو ار كبيره باش تفوت للبور نتاع سايز صغيره دو ار. الوغ لا بريسيون اللي كانت تبوسي فيها في البور تاع السايز الكبيره ما تقدرش تبوسيها حتى نعاود نرجعو لها امبريسيون اللي هو لو مينيموم دي بريسيون اللي لازم في البور هذا باش تكون هاد لا gouttelette هادي اس باس اترافير هاد النيفو هاد البور هادي de dimension de size de R. Alors, qui m'a demandé, enfin, la démonstration c'est très simple. On ne demande pas la démonstration juste pour dire oui ou non, mais voilà la démonstration de la réponse. Ceci étant la différence de pression nécessaire pour que la gouttelette d'huile se passe le C. Voilà, se passe la pression minimale qu'il faut pour que c'est l'objectif de le phénomène ou bien l'effet de Jamel. Alors que la réponse doit être oui. Quatrième question, dans un milieu poreux, l'huile s'arrête de circuler pour une valeur de saturation en eau minimale, c'est-à-dire SW, oui ou non? Ah ben non. نعاودو كيف نرجعو للكور تاعنا نشوفو هنايا لا كور تاع فوالا ليفوليسيون تاع لا perméabilité relative en fonction de la saturation. نعرفو بلي هذه هي هنايا هذه لا ساتوراسيون تاع الماس SW راها تزيد، c'est-à-dire هاد لا فالور هي الفالور مينيمال، c'est-à-dire SWE. في ال SWE alors que la perméabilité relative تاع الويل تكون في الماكسيموم. حنا واش قلنا في لا كيسيون تاعنا دوموندينا اسكو في الميليو بورو الويل يحبس ما يسيركيليش في لا فالور تاع اس دبليو. كي يحبس ما يسيركيليش واش معناتها؟ معناتها باللي لازم الكا ار او تاعو تكون زيرو، والكا ار او ما تكونش زيرو في الفالور هذه، تكون ماكسيمال. لو تكون زيرو في الفالور تاع وين يكون المام مساتير اس دبليو ماكسيموم، هنايا وين الويل الى بلي بوفوار باش يسيركيلي. الوغ في الفالور تاع اس دبليو اي نو، الويل c'est la phase majoritaire، هي اللي معمره ليسباس تاع الميليو بورو تاعنا، وهي اللي عندها بوفوار. مادام الووتر راه في المينيموم تاعو، معناها لا فالور مينيمال، الور لا ماجوريتي تاع ليسباس معمر بالويل. الور الويل كي عندنا بزاف هو اللي عنده بوفوار باش يسيركيلي. On revient enfin. Bah, la réponse c'est non. Bah, oui. La cinquième question, lorsque deux fluides non miscibles simultanément présents في الميليو بورو، l'angle de mouillage traduit la plus ou moins grande affinité de l'un des fluides et seul de solide. هنا شفت d'après لو شفت في l'examen la plupart d'entre vous ils avaient un problème de langage, voilà, on le dit directement, c'est-à-dire ils ne pouvaient pas vraiment comprendre la question. Mais la question c'est simple, enfin, في milieu بورو عندنا دو فلويد ماهمش ميسيبل، لونغل هذه دو كونتاكت، لونغل دو مياج اللي هي لونغل دو كونتاكت، هي واش معناتها؟ هي ترجم معناها الفلويد واحد منهم اللي يكون عنده افينيتي اكثر، ولا اذا كان واحد منهم عنده لافينيتي اكثر الاخر عنده لافينيتي اقل. لافينيتي معناها تقرب، معناها يقدر يلصق في الفلويد في البارتي سوليد، معناها هذا هو اسكو مويون اي مويون. اباوي سي سا اكزاكتومون، لا ريبونس doit être oui. On passe deuxième exercice. هنا chaque réponse عندك un point. Deuxième exercice 5 points aussi. Exercice très simple, enfin même la réponse هنا حطيتنا la réponse en détail، mais l'étudiant enfin tout simplement répondit avec une ligne au maximum de lignes quoi. هنا باش نحكيو على الديبلاسمون، شفنا باللي كيعود عندنا دو تيب كابيلار توجور النيفو تاع الفلويد مويون يكون بزاف في الاخر في التيب اللي عندها سيرتو اذا كان السوليد مويون الو. كيما هنا حطينا باللي الويل هنايا هو نو مويون، استدر ما هو المويون. الوغ كو ما هو مويون في التيب كابيلار وين يكون النيفو تاع الماء او بيان دو الانترفاس اويل ووتر ما يكونش هنا، يكون افونسي شويه على الفرون هذا. لا ريبونس هي تكون نيفو 1.3. لا جيستيفيكاسيون تاع لا ريبونس، الوغ كيما تشوفوا هنايا سي ستين جيستيفيكاسيون اون ديتاي باش يفهم ليتيديو، برك يقدر ليتيديو ريبوندي ميم انفان على حسب باش يفهم. الا كان لا ريبونس تاعو تصب في هذا الكونتكست انا راح نحسبها صحيحه. Il faut pour obtenir la différence des pressions motrices dans chaque du type، معناها باش نشوفوا لا بريسيون موتريس، la pression
تكون ريلاتيفمون فابل ونزيدوا لها لا بريسيون كابيلار في شاك تيب. معناتها لا بريسيون هنايا هي هذه زائد بريسيون كابيلار في تيب هذه، وهنايا سي لا بريسيون هذه زائد بريسيون تيب كابيلار هذه. ولا ديفيرونس اونتر لي دو تيب هنايا ما عندهم حتى ديفيرونس. الفلويد نفسه كوس تيتا دو مويون نفسها، تيتا 1 و تيتا 2 نفسهم. لا ديفيرونس يونيكمون في الار، واحد ار 1 اللي هو ار ا ولا ار بي ولا وات ايفر، والاخر ار 2 ار 2. ستادير نشوفوا وين مادام هذا التيرم راه في المقام صافي باش يكون هذا التيرم كبير لازم التيرم هذا يكون صغير، لانه عليه هذا راح نزيدوه هذا التيرم دو بريسيون راح نزيدوه لا بريسيون بي 1 ونشوفوا اللي تبوسي اكثر صافي هي اللي تقود تافونسي الفرو اكثر. مادام هذا الار ا هو هذا الريون هذا راه صغير، ستادير لا بريسيون التيرم هذا اللي راح نراجعوه يكون اكبر من التيرم هذا، لانهم راح في زوج راح نزيدوهم لي دو بي 1. الور التيرم هذا اكبر، ستادير البريسيون اللي بوسي هنا يكون اكثر، صافي هذا يافونسي على هذا. فوالا لو تيب لو بلو فان à cause de ce terme supplémentaire va se trouver relativement avantagé par rapport au plus gros. Très bien. هذه لا ريبونس تاع لي دو كيستيون لي دو زيكزارسيس. كما شفتوا شاك اكزارسيس هنايا قلنا بليتو لا ريبونس تكون عندك هنا بليتو سمحوا لي هنايا 3 بوان باسكو 5 بوان على الاكزارسيس هذا. enfin si on s'en fait attention حطيت دو هنايا. عندك لا تريبوندي كان نيفو عندك 2 بوان، تريبوندي جوستيفي عندك 3 بوان. 5 بوان سي نورمالمون لا بليبار دونتر فو يجيبوها هذه 5 بوان. نروحو ليكزارسيس تاع اللي هو اكزارسيس اللي فيه لا ماجوريتي تاع لا كيستيون من الحوايج اللي شفناها قبل لا ريديتيد. ستادير حاجه واحده برك لا كيستيون لو سال كيستيون اللي ممكن شفناها من قبل هي الكالكول دو فيتيس. سينو اللي قبلها كاع هادو البروبابيلتي بيرميابيليتي لي اس دبليو اي اس او كل شفناهم من قبل لا ريتاليتي تاع مارس. الور سون ترو تاردي الور اون باس ديريكتومون هنايا ديريكتومون لي دوني تاع ليزارسيس. هنا عطينا ان ايشونتيون تاع مليون بورو. في المليون بورو هذا يكون دو لونغور دو enfin l'épaisseur de 5 mètres et longueur de 100 mètres. انا je pense que le temps هنايا راه بزاف. je préfère passer la deuxième vidéo parce que le maximum le temps maximum de chaque vidéo c'est 15 minutes. alors je passe باش ما نديروش الريتير في la correction تاع l'exercice هذا. c'est très intéressant. on passe à la deuxième vidéo pour corriger cet exercice. alors à très bientôt.